primero. Hoja de teflón. Ahorita lo voy marcando. Hoja de teflón, aquí está. Esto viene abierto. Lo bueno que no son tazas. Las dos vienen abiertas, mira. Como que le dieron en su madre con el cúter. Vamos a empezar con esto. Sí. Empezamos. Oye, Son los de popote. pues no sé si traigan popote. Según yo vi que sí, pero no traigan. Igual ahorita reviso a ver si igual se salió o no sé. Pues están muy padres. Este es uno tuyo y uno mío. Este está bien. ¿Vale? Voy poniéndolo a este lado. Ahora lo traes despegado. Lo abro. Y todavía. No. Ya no quiero cerrar. Ok. Este es otro de los tumbrels. Oye, cierran bien, ¿eh? Bueno, creo que estos son los dos grandes, ¿va? Son estos dos. Los dos tumbrels de 20 onzas. Sí están. Siguen los dos de 16. Están. Se abre y cierra. Y ahora sí lo reviso todo. Aquí está otro de esos. Es tumbrel. Como estos están pesados. Listo, esos dos ya están. Estos son los de popote con tapa roja. Su popote, su tapa roja. De estos pedimos 6. Aquí está uno. Este es de los otros. Los de litro. Todo bien. Es de litro. De los de litro pedimos 8. Este es el que quiero ver si no le
Le dieron un cuterazo que no le habían dado al cilindro. Sí, se lo dieron. ¿Sí? ¿Dónde? Era un cabello. Ah, Por ahí no, sí le traía dieron un... un llegue. Ay, Ay, no sé si aplique o qué onda. ya. ¿Verdad? Yo digo que no hay mucho problema. Este lo dejo marcadito. ¿Ah? Este es otro. Otro igual de litro. Está todo bien. Van 4. Van 5. 5. 6. Son los últimos. Y 8. Los paso para acá. 2, 4, 6 y 8. Este está bien. Eso ya lo revisamos. Sacando cositas de la caja muerta. Ah, sí traen popotes. Es que los echaron aparte. Sí, yo me acordaba que traían popote. 2, 3, 4. Aquí están. Oye, están buenos. Son de acero, yo pensé que eran de plástico. Yo también. Pues ya están completos. Por si les quedaba duda. La cinta térmica. También ya quedó. Te deshace más vale que sobre y no que falte. Ahí están. Bueno, esto ahorita. Imagino que este es el segundo que faltaba del de doble capa al sencillo. De cinta. Igual 3 sur. ¿Está bien? Hombre, ¿por qué no se deja? Ya. Abre y cierra bien. Y listo. Entonces, estos dos quedaron. Este nos pedimos dos, ¿verdad? No sé. Sí, aquí está. Dos de 350. Dice 350, no te preocupes. Siguen los demás de tapita roja. Aquí está otro. Su bolsita. Su popote. Este sí está bien. Y dice 2. Son 2. Dice 3. Popote. Y dice 4. Cierra bien. Su popote.
No. Y el último de los botecitos de popote que llegó encuerado. Aquí está. Todo bien por fuera. El popote. Y cierra bien. Listo. Entonces estos 6 ya quedaron. Dos tarros. ¿De cuántos son? 16 onzas. Estos me gustan más porque se estampan todos. Que los otros tienen como unas rayitas abajo. Bueno, uno bien. Y el segundo también. Listo. Los dos tarritos también. La guía pues si llegó, ¿verdad? Estas tazas te van a gustar. ¿Ahí está por qué? Son más grandes. Las tazotas de 15 onzas traen un insertito. De estas pedimos 5. Una bien. Se viene como manchado. Dos. Tres. Cuatro. Y 5. Una, dos, 4, 5. Ok. Bajamos, dice que faltan 5 de la... No, estas 5 ya están, las que faltan son las Spark. 5 Spark. Aquí está. Una. Dos. Ya hacía falta. 3. 4. 5. Muy bien, está marcada. O sea, 11. 11. Dos. 4. 5.
7. Ocho. Y listo. Ya. Todo muy bien. ¿Al cuadrito? Ahí.